Eit fore de tolla iín óilde doiyus maa bafor fuain ókkol. Ó bazi ókkol, onora zeddúr foijjonto maikor abas zar, maiyafuaindor fordagan kontrol gorón. Añí kosom Kúda gorí hoit farir, Allar kosom gorí, Allar uore yekin gorí hoit farir, maiyafuaindor befordogi bondo goró, Allaye Arkanor zominor malik banaibo incaallah. Ei mastor ókkole kintu bad comment goijjé, tar video no banaito. Tóile mastor ókkole faibo no, guná itar ar kono naki no faibo? Cúdu mastor ókkole faibo de no. Muhtarom sual goijjé de, maiyafuainde video banar. Buijjó né ze? Fonná yó forar otóba sár ar azira yó der. Iskulor mazé fonná forar de sár, online ot fonná forar. Hátun ítara beggún online or mazé video di diyóre azira yó der. Abar sáre mazé mazé ziyántu búl óiye, íba keén foijjé se eno hoór. Online or khéttere zaiyóre maiyafuaindólla honó online nái. Maiyafuaindólla honó ki nái ze? Ek awase, ek awase fotowa. Maiyafuaindór honó online nái. Honó online maiyafuaindór nái. Zodi eén hoó, cúdu añára maiyafuainde, maiyafuainde mosola boyan gorí de, maiyafuainde, maiyafuainde Kuran cíki de. Tui maiyafuar Kuran cíka yían neeliyóre morotfuaindóre zadde hoitó faró na tui? Tui maiyafuar Kuran fora yían, tui maiyafuar telawot gorá, tui maiyafuar ceer ga, tui maiyafuar mosola boyan gorá, tui maiyafuar Bormis fora, tui maiyafuar Ingilic fora, tui maiyafuar Arobi fora, tui maiyafuar Urdu fora, tui maiyafuar Bangla fora, ín beggún morotfuar eçe zaiyóre, morotfuattú torore muhábbot foida ódde hoit faron na? Etolla hoódde, "فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا." Maiyafuaindór awaz sotor, Ruáingga maiyafua hóbor hoódde, íin edde háram de hoit faron na? Ruáingga maiyafua cúndor goríyore lal thuthukka maiyafua gulguilla hoor baraiyore hóbor hoódde, tuáñr nati, íin edde háram de hoit faro né? Kitab kúli só na. Íin ar banaiya hotá no, kitab kúli só. Háram maiyafuainde cehára dehá diyore, online or mazé aiyore, mobail or modde aiyore, cehára dehá diyore, cehára kúliyore, mosola boyan goron, hóbor hon, maiyafuainde endilla iskulot fonná foron, foron, beggún háram. Bolte nakaf foille keén óibo? Gúri diye de no né? Gúri dile awaz to gúri no do. Tui gúri dit faribi, awaz to gúri dibar takot nái tuáñttún. Awazor harone maincóttu muhábbot foida. Awazor harone ki foida ze? Etolla Allah hoódde, "فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا." Maiyafuaindór awaz foijjonto sotor. Uzur endilla óile, uzur edin no goi Iranor mazé dhas gorí maijjé de, eçe goi bóle telebizon dekí diba, tude cehára dekí añára. Saudi Arobor mazé uzure cúndor cúndor maiyafuain tulki maille rokto zoribo, belal thuthukka. Uzur, íin to cehára kúla dehá zar. Uzur, Iranor mazé ki hoóde, Pakistanor mazé, Kacmirir mazé, uzur endilla Afganistan, Afganistan to no farer, giya ki hoóde Filistinor mazé, tarfore hoekkán decor mazé endilla endilla añára ebbare lal lal thuthukka. Íin guná no ór uzur, kitab ítara no fore, ítara íin no buzé. Añára hoóidde Afganistan ola íin no buzé, Afganistan kiyólla forda no goré dibare bet maijjé. Onora zodi eén hoón, ítara íin no buzé niki uzur? Añára hoiyúm de ki Afganistan ola ki no buzé de niki? Afganistan ola bet loiyóre morai morai kiyólla forda goráiye? Etolla endilla sual honodin no goríban. Honikkattú zodi dilor mazé aiyé, uzur ítara kiyólla endilla gorí fare, añára kiyólla no faittám. Ek baikko, maiyafuaindór cehára forda, kissú zaga baade, hózor moidanot giyó, namazor mazé cehára kúli rakít fare, hózor moidanor mazé proyozone zaga moto cehára kúli rakít fare. Íin córiyotor mosola ziyót ziyót mazé kúli rakíbolla torika diyé, iyót iyót baade ar bad baki zagar mazé cehára kúla rakón bilkul háram. Ar zoban, maiyafuaindór awaz, zorurotor baire awaz diyé dile bilkul háram, bilkul háram. Just ehón ziba maiyafua online ot aiyóre ki gorér, kelas gorér, házira der, fonná forar, Bormis forar, beggúnottú gom lager. Asóle muloto sinta gorí sailé ítar, íbar maa edde baf doiyus. Íbar maa edde baf ki? Doiyus. Thiañ foicá átu bútore thiañ foicá no deké. Arkanor zominot táite thiañ no deké. Deikké, beggún deikké. Maayó doiyus, bafó doiyus. Ar na hoó, fúlor holi, eto cúndor maiyafuare nekaf foille óileyo, íbar awaz diyóre maa bar kúle mastori gorái, íbar awaz diyóre morotfuaindóre kiyólla fúnaibar bebosta gorí dibo. Abar comment eçe ki hoó de, eçe YouTuber ókkol sala dite rattí nara three double comment eçe. Buijjó né de, Amerikar dollar, ítarar eçe mace mane lak faro. Amerikar dollar. Ítarar eçe fucá yó beci, like yó beci, follower yó beci, muhábbot gorá yó beci, abar sira gorí call dóiya yó beci. Allar waste mere muhtaram dustó buzurgó, bukami ká boni zorgói hoidde, beforda ká boni zorgói, añárattú afsus lage de, afsus lage de. Añár uggwá maiyafuaye call di, sóhi góthona. Call di hoódde, "Uzur, aññí ekkán ottú kitab foitto sair." Añáttu bóle kitab foitto saá de, kol di hoó de, Mondu maiyafua bóle. Añí tuáñr bari hoçé? Mondu. Huzur, onottú kitab foitto saidde, sobok dito saidde. Sobok añár ibá to hora, zoli zaibo ekkún to. Añí to ar zibonot kol no diyo. Añí eçé waz gorí de, maiyafuaindor awaz háram hoiyóre, tuñí abar añár awaz iyan lóti lagai dile, ebbe lenda funo za gorí mattú dóriyoré. Ar no de kol. Añí to biyai goijjí, beggún goijjí, to añáttu fonná gorá no foribó. Añáttu bacca to roiye añí diya. Ki hoó de, 2 bosór hañsá aiccé ói bacca. Buijjó né? Tui añáre kol no dis. Ar no de. Kintu maiyafuainde endilla honó furuc fuaindore zodi personally bábe zodi fonná foitto sar, e foitto sar, prai zagar mazé dehá zar mastor ókkole maiyafuaindore kelas gorar. Abar mui cúdu mastor no, huzur, huzur tará e gorar, bout maiyafuaindore, hoto mosala cíkit fare, Kuran cíkit fare, talim cíkit fare, netor mazé Kuran córif cíkar diya. Netor mazé, WhatsApp or mazé Kuran cíkka goredde bóliya. Maye kúci, bafe kúci, hoto cúndor bebosta. Huzuror dháke hoddúr zana fore. Huzuror dháke zon sára awaz di diyére mobailor mazé Kuran cíki felai fare de. Ó Allah, endilla digital cúndor decót ken aái fori gelam bóiya. Ó zi endilla torika no hoi cíkilo. Fura 30 fara Kuran córif cíkilo. Wallahi, bilkul háram. Ó bazi ókkol, onorar hañsé maf sair bazi. Añí ar bout mahfilor mazé onora dekíban, ítara zara YouTuber ókkol asé. Añí zobanottú eén hotá hoi, ze hotágan añí nize amol gorí, alhamdulillah. Zobanottú eén hotá Allaye sámne bair no gorouk. Ze hotá añí nize hoi, abar nize amol no gorí, Allah taala añáre hefazot formok, amin hon. Onora beggúnore hefazot formok. Ó bazi ókkol, añáre zodi haçi fela, dóri fela, mari fela, ziyólot de, kundail de, zibon dóngco gore, añí toó eén no hoiyúm de ki, maiyafuaindor awaz sotor no, eén no hoiyúm añí, maiyafuaindor awaz sotor, sára zibon tákiyum bela zorurote, maiyafuaindor awaz sotor, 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 maiyafua online or mazé kelas goráin no fare, online ot fúnin no fare, online or mazé sai no fare, online or mazé kelas or mazé oncógrohón gorín no fare, maiyafua online or mazé morotfua loiyóre personally hotá hoi no fare, Zoom or mazé hotá hoi no fare, maiyafua morotfua online or mazé honó kelas nai, bilkul háram, in bilkul háram. In ekmatro ma baf doiyus sára ar honikka fuziyan ói no fare. Etolla doiyus ma baf no boinno. Doiyus hoó de, zibe nize lenda funa sole, ítar góror mazé lenda funa sole de, iyan íbattú ki no aiyér? Hácci tane. Ó bái, doiyus háre hoó de, zibar góror mazé zerfua lenda funa boi táke, furuc fua uggúa aiyóre góror kamarat gólor goi de, maye sai táke engori, bafe sai táke, córom no lager. Íbare hoó de doiyus. Hoó de íte éilla ke sai tái fare, córiyote hoó de íte éilla gore, etolla engori sai tái fare de. Íte éilla gore de etolla, íte sai tái fare de etolla, ín óilde doiyus ma bafor fuziyan ókkol. Ó bazi ókkol, onora zeddúr foijjonto maikar awaz zar, maiyafuaindor fordagan kontrol goró. Añí kosom Kúda gorí hoit farir, Allar kosom gorí, Allar uore yakin gorí hoit farir, maiyafuaindor befordogi bondo goró, Allaye Arkanor zominor malik banaibo incaallah. Kessú no lagibar. Arkanor zominor malik banaibo, cúdu befordagan bondo goró. Kintu hoi zargói, binna hodor mazé abar sokko gumi kúliyóre, zarfore fathai de fele. Zaga moto zargói. Allah añára beggúnore hefazot tákibolla toufik nosib formok.